Tere hommikut! On meie neljas reisipäev ja me oleme kõrbelinnas Tuusis. Me oleme siin mõtletud pompöösses hotellis. Õnneks me jätame selle kohe kõik selja taha ning siirdume Tatooine'i. Tatooine on kivikõrbeline maastik tootute mägedega. Jällegi üks Star Warsi inspiratsioon George Lucasele. Lähme vaatame maaluseid elamuid ning katsume jõuda täiesti lõunas oleva Shinini mägikindluseni. Tundub, et reede puhul on nagu sukkene rahulik siin linnas. Et tänavad on võrdlemisi tühjad, ainult kohvikud on avatud. Turuplats paistab eest täiesti tühi. Me tutvusime ühe raamatu tegelasega, et on päriselt olemas. See oli... Ongi äkki. Väga ootamatud. Me sõidame nüüd selle reisi jooksul viimast korda läbi Sahara kõrbe. Hetkel nagu te näete, ei ole siin just eriti liivatüünine, et siin on rohkem nagu prügi ja põõsakesed. Ma ei tea, kas see maante üldse läbi liivatüünide enam lähebki. Igastahes me sõidame Matmata külakesse, mis on tuntud enda maaluste elamute poolest. Ja peaks külastama, kui kõik hästi läheb, järgmist Star Warsi võttepaika, kus elas Luke Skywalker. Star Warsi võtteplats on pööratud ilusasti hotelli järiks. Aga no, vaatame, mis siin pakutakse meile. شفايفك خمرة سمرة يا سمرة حلوة يا سمرة يا سمرة يا سمرة سمرة يا سمرة Juba me mõtlesime, et kõik on selle maja, aga siin on veel mitu sellist õue. Igastas võt, mis saab vanast Berberi koopaelamust, kui siin käivad Hollywoodi filmitegijad. Tegemist on siis troglodüütidega. Jõudsime restorani maailmas eluval. Me oleme enda reisi kõige kaugemas punktis, Shinini kindluse jalamil. Me oleme lõuna Tatooine'is ja siin on tõeline kõrbe kliima. Väljas on 35 kraadi sooja, mõnus päikese paiste, ühtegi pilve ei ole ja kerge tuuleõhk. Seda sama kindlust valutavad ka mingisugused prantslastest ratturid. Nemad on küll täiesti hullud. Aga maastik on siin imeline. Siin on
tohutu kivikõrb ning kõrbetasandikest kasvavad välja meeletud mäed. Natuke siukene tõesti võõra planeedi tunne on siin. Vaade siit tipust on lihtsalt meeletu. Janini küla, krooni, valge, seitsme magaja mošee. Oleme Šeninist üks poole tunni tee kaugusel järgmises Ksaaris. Ksaar, mida see tähendab? Ksaar on algselt viljahoidla, kindlustatud viljahoidla, mida berberid siia kanti rajasid juba aastasadu tagasi. Selline iseloomulik kaartega, lagedega arhitektuur. Ja need on siin ümbruskonnas Tatuinis väga-väga palju. Enamus on maha jäetud. Ka see on selline üljatud ja küllaltki lagunemas. Aga mõned on ka täiesti taastatud ning kasutused tänapäevalgi. Need oksad seal üleval on ilmselt kaubaras vedamiseks. Mos Espa kosmoseküla jätkub siin Ksaar Hadatas peaaegu 500 km eemal. Star Wars esimeses episoodis oli see Mos Espa orjade kvartal. Hästi kihvt tegelikult, et siin saab ööbida. Võrdlemisi kallis lugu, aga numbritoad, näete, siin vasakul käel kõik on numbritoad. Pisikesed, sukkesed, kambrikesed. Originaalne film iga peal. Potentsiaali siin selle hotelli laienemiseks on veel küll ja veel. Hetkel on siin, ma näen, 27. numbri tuba on kõige viimane. Aga siin on kümneid ja kümneid väikseid kambrikesi veel, mille annab korda teha. Päev hakkab ennast uuesti õhtusse sättima, nii et ei olegi midagi muud, kui leiame üles meie tänase majutuspaiga, milleks on üks tõsiselt kihvt kohalik farm. See on Google Mapsis registreeritud tee. See peab kindlustusjuhtumi alla minema. Tehakse väike tuur siin kohalikus farmis. Peremees on täiesti prantsuskeelne. Kätte jalgade vahendusel suhtleme ja minu ülivigase prantsuskeele abil. Iganes põhjusel peaksite sattuma Tatuini. Tulge siia sellesse ökofarmi. Papi laiendab seda. Siia tekivad mitmed majakesed juurde. Ja on tõeliselt kihvt koht. On keset kõrbe. On väikene siukene oaasikene, kus ta kõike kasvatab ise. Meie tuba siin selles väikeses Ksaaris. Vaini kohke. Hästi kihvt. Kraanikaussi.
kostkamp.